Unboxing. Mesin cukur Kemei KM809B. Alat cukur rambut RA. Buat menyukur rambut. Nah, sekarang waktunya unboxing mesin cukur. Asli belum dibuka dari Lazada. Memakai cutter legend. Ini kan cutter legend. Jadul. Waduh. Salah. Cukur lepang. Mesin cukur Kemei KM809B. Kita buktikan kekuatannya bisa menyukur berapa orang. Bagus. Wah, mantap. Harga 141. Bukan kaleng-kaleng. Wah, bener kan? Kasih nggak paling dengan ini ya. Bukan kaleng-kaleng. Caranya, waduh, Nggak langsung nih. baterainya kan seano. Apa anggap baterai? Is, berarti mesin. Oh, orang gua kabel. Mesin satu, kabel plus buat ngecas, buat apa? Mesin buat apa, ngeles? Apa sih? Wah, ini mesin minyak buat ngoles, ukuran motong 1, 2, 3, 4. Masanya berarti Apa? satu ukuran tebal tipis. Ini senti, setengah senti, 4. Tak coba. Ini kotak sih. Badannya entek habis casnya ini. Aku tuh anggap kabel lelek artono. Nah, kan sangat otomatis model saiki. Model sekarang Kemei dalam kayak made in China. Buat nyukur kamar. Kemei. Motor. Made in China. Kemei KM809B. 141.
Oke, terima kasih. Kita buktikan buat coba dites. Dicas bisa masuk banget. Duh, susah. Oh iya bener, masuk. Lagi ngecas ya bro, dicas biar full baterainya penuh. Mantap betul. Ini kayaknya udah penuh ya guys, soalnya udah hijau dan tadi dari jam 11.40 sekarang 12.52, 1 jam lah kurang lebih. Udah penuh kayaknya, udah hijau. Oke, mantap ini. Saya akan cabut. Iya, oke. Mantap. Oke.